Ntawm no yog ib tug me nyuam nyuj khav kawg nkaus li, tus me nyuam nyuj no tsam no 5 hnub lawm thiab. Tab tom yuav cab tuaj tso sib nraus hnub no thiab. Hnub no yog hnub vas xaum, vas thib 24 lub 2 hlis xyoo 2019. Peb tab tom tuaj tso nyuj sib nraus hnub no. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj zoo nraug thiab khav kawg nkaus. Tus nyuam nyuj no khav nraug heev na, tus no na yog tso ces tsis xiam li na. Zoo nkauj kawg, dawb ko tw thiab. Tus tswv los zoo nraug, tus nyuj, tus nyuam nyuj no khav, tus nyuam nyuj no na. Tso ces yeej tus no na ib ntsis saib seb zoo li cas yom, kav tias ib pliag zoj no tej zaum yuav tso thiab. Zoo nraug kawg, khav kawg nkaus, caj dab loj tas tas. Ib pliag zoj no yog tias tso li cas los mam li ho thaij rau peb sawv daws saib dua yom. Kuj yog ib tug nyuj uas nquag nqos thiab ncig tau heev na, tus nyuj no na, cus heev yom. Yog tuav rau dig xwb ces yeej ua rau yus nkees tuav thiab ntag. Tus no kuj lus tsawv no tab sis mas tsis yog rau dig na, yog nrau los zoo saib thiab.